Game? Topic! Ah! Okay, 19 na. 19 na si Hana. Mama, habol? 19 na. Game? Topic! What's up, guys? What's up, guys? Yun, guys, for today's video, Bato Topic Challenge. Nice! Okay, guys, up to 20 tayo, guys. Kung sino yung una maka-20, siya na mananalo ng 100. Pesos! Okay, syempre, shoutout muna sa ating mga viewers. Shout out, guys! Shoutout sa inyo, guys. So, ready na ba kayo, Mama and Hana? Ready na! Uulitin ko, guys, kung sino yung una maka-20 points, siya na ang mananalo. Okay, guys, sabay Mama, Hana, magharapan na kayo. At, galingan nyo. Focus. Ah? Basahin nyo ang isip ng bawat isa. Okay? Okay. Focus, guys, ha? Focus Okay. na. Game. Let's go, game! Topic! Topic! Si Mama ka! Game? Sa akin eh. Topic! Yeah, 1 point na. Kaya sabi ko, di ba, guys, basahin nyo bawat isip ng kalaban nyo. Kaya pala, katingin siya sa akin. Game? Topic! Ah. Go, Hana. Nalabasok kasi yung kamay mo. Topic! 3, Hana. Bakit ang daya mo, ha? Topic! Oh. Go na si Mama. Alam mo, man pala. Ay, 1. Topic! 2 na si Mama. Topic! Ah! 4, Hana. Topic! 5, Hana. 5 points, guys. Game? Topic! Topic! 3 na si Ma'am. Gosh, guys. Topic! Ano ba yan? Ang tatamlay. Okay, 6 na si Hana. 6 points. Focus, guys. Sayang ang 100 Focus, pesos. man. Ano ba yun, man? Topic! Oy, 7 na si Hana. Ay, 7 pa lang Seven ba? pala. Topic! 4. Ay, 8 na. 4 daw. Topic! Si Mama, guys! Yung line na! 9 na. 9. 9-3. What happened? 9-3 na, guys. Topic! 9-4. 9-4 ba? Topic! 10. Topic! Oy, 11. Hindi mo ako mababasa. Topic! Topic! Oy, 5. Guys, chamba. 5. Ilan ka na na? 11. 11. Do, 10 pa lang. 11 na. 11. 11 na. 5, Topic. 11. 5, 11. 5, 11. Topic! Oy! 12. Topic! Ano yan? Sayang nga, papaya. Yan. Topic! 6. 6, 11. Ha? 6-11 pa lang ba? Topic. Oy. 11. Ay, 30 na pala kita. 30 na ba? 12 na ako.
Sabi ko 12 Siguro. points. Siguro. Okay. Game. Yes. So, 13-6. 13-6. Taba topic! Taba topic! Ay! 14. Sabi guys, basahin daw ang nasa 14 na guys, 14. Okay. Taba topic! Binasa ko talaga. 7. 14-7. Taba. Taba topic! 8. Ala, umabol. Taba topic! Taba topic! Ay! 15. Kaya mo yan, mama, mahabol. Kaya mo yan. Hindi naman. Focus ka, mama. Basahin mo yung isip ni Hana. Game? 5 na ako pa, di ba? 5 points. 15. Taba topic! Ah. Diba? 9. 9 points na ako. Pag umabot ka ng 10 na, makakabahan na yan. 15. 10. 9 na ako. Ay, 15. 15 na ako. Okay. Taba topic! Taba Taba topic! Ay! Ay, 16. 16. Taba topic! 10, 16. 6 pa talaga. Di mo sure. 4 na lang ako. Game? Taba topic! 17. Sabi pa ni mama. 3 points na lang. Wait lang, tatawa ako sa'yo eh. Taba topic. Ano ba yaman to? 18 points. 18 na mama. Ano naman? 18 na mama. What happened? What's happened to you, mama? 16, 17, Madaya. 18. Ano pa? 8 pa. Ay. Taba topic. Ay, 11. 11. Taba topic. Ay! Ano yan? Ano yan? 12. 12. 12 si Hana, ay 12 si mama. Ano ba yun? Si Hana, 18. Okay? Taba topic. Oh! Talo. So, ang score natin is Ano? 13 na pala ako. 13-18. 13-18. 13-18. Taba topic. Oh! Okay. 14. Ano to guys? Parang 14-19. ano, 14-19 guys. Ay, 14 na pala ako. Taba topic. Taba topic. Ah! Oh my gosh guys, hindi ko na nakabasa. Ah? Hindi. Oh, 18, 15. Okay, so tatlo na lang mahabol mo na si Hana. Tatlo na lang mahabol mo si Hana. Game? Taba topic. Ah! Okay, 19 na. 19 na si Hana. Mama, habol? 19 na. Game? Taba topic. Ay! Wait lang, namatay ilaw guys. Yan. Yan. So, sorry guys. 16, 19. Okay, so namatay ilaw, brown out. 19. 16, 19 guys. 16, 19. Okay, game. 16, 19. Mahabol pa yata si Hana. Counted yun na namatay. Oo. Counted yun namatay ilaw. Ay, hindi pa. Counted yun. Taba topic. Ah! Ano yun pa? 17, 19. 17. Nako, yari ka Hana. 17, 19 guys. 17, 19. Taba topic. Oh, ano? 19, 18. Okay, so Mama, dalawa na lang yung kapanalo. Hana, isa na lang. Let's go! Let's go! Nalulutang na yung kamay ko guys. Game. Taba topic. Taba topic. Ah! Ayaw ko na pa! All 19! Ang galing pala. Sinabi ko naman sa'yo, Hana eh. Wag kang pasiguro. Ha? So nakahabol si Mama, so yari ka Hana. Galingan mo. Pag ikaw nanalo dyan, Hana, talagang swerte ka. Pero pag si Mama nanalo, malas ka. Okay, Mama, Hana. Wait lang pa. Okay, bago natin tapusin to guys.
Shout out muna kay Mr. Hawaii. Shout out, Mr. Hawaii! Okay, so shout out. Game. Let's Game go. na. Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors. Game. Scissors. Tama, topic! Rock, paper, scissors. Okay. Papel nasa utak ko na talaga, guys. I really sorry, Hana. Dahil si Mama ang nanalo ng Bato-Bato Pick Challenge. Ako pa din daw, guys. Okay, so yun, Hana. Ates loser. Talo, Mama. Tanggapin mo ang 100 pesos. Okay, Mama. Congratulations. Tanggapin mo, Mama, ang 100 pesos. Okay, guys. Syempre, shoutout kay Junri Sanchez. Shout out, guys. At syempre, shoutout kay sa mga nanonood, sa mga relative natin. At syempre sa mga solid natin viewers. At syempre, shoutout na rin kay Mark Jones. Shout out, Sir Mike Jones. At kay Sir Mark Anthony. Okay, so Shout out, mga Sir Mark. mahal na mahal natin yan mga nagsisend ng super thanks. Okay, so malit man o malaki guys, sobrang na-appreciate namin yan kasi malaking tulong yun sa amin sa aming channel. Okay guys, sa mga gusto guys mag-send ng super thanks, nandyan lang guys sa comment section. Minsan kasi wala sa comment section kaya visit kayo guys sa mga reels, sa mga short videos. Yan, nandun yun. So makikita nyo dyan. Basta nandun na yun. Bye, super thanks. Buy super thanks. Mag-send lang kayo. so much. Any amount, any amount guys. Thank you so much. Malaki man o maliit, okay lang yun guys. Kasi guys, nabuboost yung aming channel dahil doon. Okay guys, hanggang dito na lang aming video guys. Salamat sa panonood. Wait, Papa. Why? Papa-shoutout si Ninay. Sini nga. Kamba. Ay. Okay, shout out sa aming Dito na yan sila, guys. shout out sa aming mahal na si Kambay. Sobrang love na love namin Kasi yan. papanoorin nila to eh. Yes, so papanoorin nila yung paglaki. Siyempre, pag medyo malaki na sila, makakasali na sila sa vlog natin. Kaya guys, sa mga hindi pa guys nakasubscribe sa aming YouTube channel, huwag nyo nang kalimutan guys mag-subscribe. Baka maunahan pa kayo guys ng iba. Okay guys, see you next vlog. Bye-bye! Subscribe!